Bienvenidos sean al programa Salid, pueblo mío. Disfruta de tu programa favorito. Con el auspicio de Levy Company Technology y la radio Tercer Éxodo, presentamos Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanak chik juch lurapxamti. Aski alwakiphanaya, munata jilanaka, kullakanaka, aka sábado willjta qhantatinsti arumt'anipxsmawa. Señor Jesucriston sutiparu Diosay bendispan, taqi khitinakatix suyapxta aka programa, taqi khitinakatix ist'apxta diferente lugaranakana, aymar arutha, aymar laxratha parlt'asiri jilanaka, kullakanaka. Jumanakatakiwa aka programax wakist'ata, aka Radio Tercer Éxodo ja uksa tuqi. Ukhamax Diosaru wali yuspagarawaytan, Diosax todavía permitiskistu, graciap tuqi, mä sabadompisa radion jikxatasiñasa, ukatsti jumanakaru luqt'añataki Diosan arunakapa. Aka alwatanxa nayraqatpachxa alaxpach Dios Awkitwa mayt'asiwayañäni, juparu jak'acht'asiñäni. Jupampixa oración tuqikipuniw parlastanxa, uka oracionwa Diosax jaytawayistu. Qillqt'atawa Evangelio de Mateo, capítulo 6, versículos 9, ukatha nayraqataru. A ver, uka oración jumax amthapt'asipunïtaw, yaqhipanakax yas chuymasankiw uka oracionxa. Yaqhipanakaxa janirakiw ukakama, pero kunja sumas chuymasar yatiqt'asna. Ukana qillqt'atawa Evangelio de Mateo, capítulo 6, versículos 9 ukankiw. Vosotros, pues, oraréis así. ¿Ve? Ukana, Diosax six jumanakaxa akham mayt'asipxitätax, sasaw si. Ukhat qallantix, ¿no? Padre nuestro que estás en, jaykunaka, arunakaxa. Ukankaskiw phuqhata, ukhamaxa, Diosat mayt'asiñaxa, oración tuqikipuniw jupamp parlt'asiñax utji. Ukhamax oración mayt'awayañäni, oración tuq jak'acht'asiñäni, alaxpacha suma Dios Awkisaru. Diosay bendispan ukhamaxa. Alaxpacha akapach luriri Señor Jesucristo, aka alwatanwa jumar jak'acht'asinsma aka radiona jikxataskasina. Dios santo, Dios bendito, sutimaxa qullanapunipan wiñayan wiñayapataki. Jumax todavía permitipxista nayarusa taqi wawanakamarus todavía aka uraqina jikxatasiñanakaxa. Todavía jumax tiempo, hora churasipkista. Ukax graciamakiskiw, Señor. Yuspagaratamay qullan Awki, aka alwatanxa juman sutimax jach'añchatapunipan, jumatawa jakañ churir Diosaxa, jumarakïtaw jakaña apaqiri Diosasa. Señor, jumaruw mayt'asma, bendist'am Khitinakatix suyapxi aka programa, khitinakatixa ist'apxi sapa sábado willkta qhantatinaka, diferente lugaranakana, jisk'a markana, jach'a markana, wawanakamaxa, comunidades lugaranakana, departamentos. Dios Santo, taqi uka wawanakamaru bendist'am. Aymara parlt'asiri wawanakamaru, aymar laxra parlt'asiri wawanakamaru bendist'am, porque jupanakataki wakichata aka programaxa. Señor Dios, aka alwatanx nayarus yanapt'awaytaya, aka santo libromat qillqatanaks uñast'ayita, lakaxar chuymaxar uskt'am uka arunakama, ukakirakwa arst'awayriktha taqi ist'irinakataki. Señor Jesucristo, jumaru aka alwatanx mayt'awaysma, kawkha markantix nayax jakasktxa aka Chuquiago Altupata markana, aka urunakax janikiwa walt'khiti aka markanx, ch'axwañanakaw utji, ukaxa llakisiñakiw, Señor. Ukampins jumax arunakamanx jaytapxistawa, khaya Tito librona, Timoteo librona, Romanos librona, jumax parlapxista, que nanakarux wakt'apxarakituwa. Kawkïri jilïrinakatix mä markx irpxarki jupanakatak mayiña. Jumax nanakax mayt'apxsmawa, nayas mayt'awaysmawa aka alwatanxa. Utjiw mä presidente, utjiw ministros, alcaldes, Señor, autoridades utjiw aka markanxa, jupanakarux llamkt'akmaya. Mientras todavía wawanakamax aka uraqinkasipktxa, mä qawqhampisa todavía sumanjamaki jakt'asipkiriktxa, sirvisipkiriksmax aka uraqitpachxa. Jumaw Dios uka autoridadnakaru sabiduría churarakisma, taqikunas solucionañapataki, Padre Santo. Bendito Dios, ukhamax aka alwatana, yuspagaratama, yuspagaratama jach'ana ch'apa, qullan suma awki. Ist'irinak taypinx utjaspawa problemas, utjarakispaw usunaka, utjaspaw, Señor, yant'anakasa, ukhamarak t'ukharaktañanakasa, taqi uka wawanakamaru yanapt'am, ch'amañcht'am, bendist'am, ukhamarak Dios, qullt'am, jumataw qullirix, Padre, usutanakarus. Aka alwatanx Dios, ukham mayt'awaysma, permititay ukhamaxa, aka arunakam arst'aña, aka textonaks liyt'aña, Señor. Khitinakatax aka radions irnaqt'apxi, Dios, jumax jupanakarux bendist'am, Padre Santo, aka arunakamax todavía mistsuskañapataki aka radiotpacha, aka medio tuqi, Señor. En el nombre de Jesucristo, ukhamäpan, Señor. Amén. Amén. Bien, ukhamaxa, ukhamaw Dios awkirux jak'acht'asiwaytan. Y aka alwatansti munaraktanwa arumt'aña. Y utjiwa uñt'ata amigonaka, uñt'ata jilatanaka. Bueno, jupanakax, y seguramente ist'apxapuniwa, ist'apxapuniwa, y jupanakarusa arumt'añ munaraktanwa. Pastores khitinakatix iglesianak sarayapxi, jupanakasa ist'apxapunirakiw, jupanakarusa arumt'añ munaraktan aka alwatanxa. Ukhamaxa, a ver, provincia Ingavi, provincia Ingavi, comunidad Patarani, ukawjaru arumt'añ muntanxa, pastor awatir iglesia sart'ayiri Severo Quispe, jilata Severo Quispe, jumawa arumt'atatax aka alwatanxa, aka Radio Tercer Éxodo jay uksa tuqi. Kunjamakisktas jilata, Diosampix walikipuniskpachaw. Ukhamaxa, Dios jumar bendispan, ch'amañchpan, ukhamaraki qawqha Diosan wawanakapatix jumachikix Diosar arkapxarakta, khaya comunidad Patarani, provincia Ingavi, uka lugarana, Diosax jumanakampïpan. Sarantasipkakim Diosar servisa. Diosax ukhamaxa bendispan, taqpacha tantachäwimaru. Familiamarusa ukhamaraki. Ukxarux munaraktanwa comunidad Andamarca, Andamarca. A ver, jilata Benedicto Quispe. Kamisak jilata, seguramente jumax ist'araktawa aka Radio Tercer Éxodo, jumaxa arumt'atarakïtawa aka alwatanxa. Comunidad Andamarca. taqpacha familia Quispe. Waljanipstaxa jumanakaxa. Jilata Benedicto, jumaw sarantayasktaxa, Andamarca lugaranxa. Sarantasipkakim, Diosaw jumanakampini. Jumax arumt'araktanwa Juan Quispe. Juan Quispe, jumas arumt'atätawa. Ukxaruxa Benito Quispe, jumas arumt'atarakïtawa, munat jilata. Andamarca comunidad uka lugarana, ¿no? Provincia Ingavi. Ukapachparakiwa arumt'araktanxa David Quispe, kamisaki jilata, jumasa arumt'atarakïtawa. Bueno, jumax seguramente ist'araktaw esposamampi, wawanakamampi, aka Radio Tercer Éxodo jumaxa arumt'atätawa aka alwatanxa. Diosaya bendispan ukhamax. Tiwanaku, Tiwanaku markarus arumt'araktanwa, ukax provincia Ingavirakïchixaya. Jilata Florencio Rojas, juparus arumt'araktan, jupax mä awatiri jilatarakiwa. Y Tiwanaku markan jupanakaxa tantacht'asipxi, sirvisipki jilanakampi, kullakanakampi. Ukhamaxa, jilatas, kullakas, khitinakatix jilata Florencio pachikx Diosar arkaptaxa, jumanakaxa arumt'atäpxtaw. Mayninakaxa jakasipxtaw comunidad Achaca, jisa, Chambi, ¿no? Uka lugaranakan jakasipxtaxa. Diosaxa jumanakar bendispan, taqpacha jilas, kullakas. Sarantasipkakim nayraqataru. Dios bendispan. Ukhamaxa arumt'araktanwa comunidad Masu Cruz, Masu Cruz. Bueno, jilata Adelio, Adelio Poma, jumas arumt'atätawa, taqpacha familia, ukhamarak taqpacha jilanaka, kullakanaka, khitinakatixa sirvipxta, jilata Simón Poma, jumas arumt'atätawa jilata, sarantasipkakim Diosar sirvisa. Bueno, munaraktanwa arumt'añaraki, y jilata, kawkiritixa Rubén, Rubén Nina, comunidad Masu Cruz, uka lugarana, taqpach jumanakawa arumt'atäpxtax. Qharüru domingox yast ukankañasächïnxay, ukat chhax janiw uk suyt'awaytanwa, kunalaykutix thakinakaxa jist'antatächixa. Ni autonakax paskitix nicha. Bueno, ukat jit'aytanxa yaqha horasataki. Ukhamax jumanakax sarantasipkakim, qharürus tantacht'asipkakim. Diosax bendispanaya, uka jilanak kullakanakaruw arumt'awaraktanxa. Ukxaruxa arumt'awaraksnawa mä juk'a utjkipana tiempo. Jilas kullakas, Perú, Perú. Desaguaderot khurina, ¿no? Desaguaderot khuykatana. Arumt'añ muntanxa, comunidad Irujani, familia Gómez, jupanakaruw muntanxa arumt'añxa. Ukhamaxa, Diosax bendispanay taqpacha familia Gómez, comunidad Irujani uka lugarana. Ukhamarakiwa, munaraktanxa arumt'aña Pueblo Libre, kullaka Secundina, taqi jumanakaruw muntanxa arumt'añxa. Jisa. Ukhamaxa taqpacha jilas, kullakas, comunidad Huapaca Santiago, ukawjans también walja jilanakaxay Diosar sirvipxarakstaxa. Diosax jumanakar bendispan, familia Carazas, familia Romero, ukapachparaki, arumt'araktanwa, ist'apxarakistuwa Huapaca San Miguel, uka lugaranakana. Diosax jilas kullakas jumanakarux bendispan, Perú uraqina. Bueno, ukhamaxa ist'apxarakistuwa Puno, Puno lugarana, Ilave, jisa, uka lugaranakan ist'apxistuxa. Diosax jumanakar bendispan jilas kullakas khitinakatix ist'apxta Perú, Ilave uka lugarana, Puno lugarana, Juliaca lugarana, Huancaní, Huancaní, familia Huanca, arumt'atätaw jumasa, ukhamaraki juk'ampi lugaranakana ist'apxchistuxa, ukhamaraki munaraktanxa arumt'aña Panasqachi, ukax yasta Qarqapatatnax ist'athasipï jilata José, José Rojas. Jisa, jupanakax ukawjan tantacht'asirakixa. Comunidad Panascachi, Perú. Jilata José sarantaskakim. Esposamampi ukhamaraki kawkiri jilanakamp kullakanakampitix jumanakax ukawjan sirvipxta, sigan adelante. Sarantasipkakim sasaw jumanakaruxa arumt'anipxtan Radio Tercer Éxodo uksa tuqi, uksa tuqi. Ukhamaraki hermanos de Yaputira, familia Rojas, familia Quispe, jumanakawa arumt'atapxtaxa. Jisa. Jilata Pedro Quispe. Jumas arumt'atarakitaw jilata. Jumax ist'arakstaxay Radio Tercer Éxodo. Ukhamaraki Eduardo Quispe. Taqi jumanakaw arumt'atapxtaxa. Sigan adelante. Ukhamarakiwa awatiri jilatas arumt'atarakiwa. Familia Mayta, jisa. Jumanakasa arumt'atapxtawa, Diosax bendispan. Sigan adelante, sarantasipkakim. Bueno, ukhamawa, uka amigonakaru, uñt'ata jilanakaru, creyentenakaru, diferente lugaranakana arumt'araktanxa. Ukhamaraki Brasil markans ist'apxistu. Jisa, jupanakarusa arumt'araktanwa. Brasil. Jach'a markächixaya, uka lugaran walja aymar parlt'asiri boliviano jilanakaw kankixa. Jupanakaru arumt'anxa. Argentina markan, ukhamaraki Argentina. Diferente lugaranakanwa Argentina markanxa utjixa boliviano jilatanakaxa. Jupanakax siemprew ist'apxi aka Radio Tercer Éxodo, jupanakarusa arumt'araktanwa. Neuquén, Mendoza, Jujuy, Buenos Aires, jawka lugaranakan utjixa creyentenakaxa. Parte de la novia del Señor Jesucristo, jumanakaw arumt'atapxta. Dios bendispan. Bien, jichhakuch ukhamaxa, mä q'uchu, mä q'uchu, ukampi Diosar jak'acht'asiwañäni, ukat Diosan arunakapxa liyt'asiwarakiñäni. A ver, jilata operador, mä q'uchu, mä alabanza Diosaru, kusisita, aka radiotpach jak'acht'asiwañäni. Qhanapakiwa qhanañchaskitu, Tatit Jesús amparapanak. Lurawipampi ch'amañchaskitu, Tatit Jesús amparapanak. Kusisisa, Tatit Jesús amparapanak. Kusisisa, Tatit Jesús amparapanak. Arupampiwa kusisitata, Tatit Jesús amparapanak. Lurawipampiw qhispiyatata, Tatit Jesús amparapanak. Kusisisa, Tatit Jesús amparapanak. Kusisisa, Tatit Jesús amparapanak. Qhanapampiw qhanañchaskitu, lurawipampiw ch'amañchaskitu. Alaxpacharu sarasta, qhispirixampi wiñay jakasiri. Alaxpacharu kusisir sara, Tatit Jesús amparapanak. Kusisiñaru samarir sara, Tatit Jesús amparapanak. Diosay bendispan, uka suma yupaychäwi q'uchuru. Dios Awkixa q'uchunak taypinwa jakasix. Jisa. Alaxpachanx angelanakax uruy arumaw yupaychi. Taqi ch'amani Diosaru. Alaxpacha akapacha lurt'iri Diosarux. Uruy arumawa angelanakaxa yupaychapxi. Jumakiw armastax jila. Jumakiw armastax kullaka. Diosar yupaychañxa. Aka uraqinkasktän todavía Diosan markapax. Diosana ajllita iglesiapax todavía aka uraqinkasktänwa. Mä parte. Pero mayor partisti yasta jupanakaxa khaya sexta dimensión ukhani qhatasxapxi. Pablo tiemponkirinaka, Irineo, Martín, Colombo, Lutero, Juan Wesley, uka tiempo, novia de Jesucristo, jupanakaxa Diosar suykasawa ikt'awayxapxi cuerponakapana, pero almanakapansti khaya bajo el altar, sexta dimensión, santonakatak, Cristonkir jiwirinakatak wakicht'ataxa, uka lugaran jupanakax yasta k'uchiki Diosarux yupaycht'asipki. Kunja kusiskayas. Chax arrebatamiento. Rapto urutxa, kuntix Diosax iglesiap aptasir jutkan ukkhaxa, uka creyentenakaw nayraqatx jaktanipxani. Jisa. Kawkiri Diosana iglesiapatix Jesucriston wilapampi alataki uka creyente, porque niyawa parlt'anipxsmax pasiri programanakatpacha, nayrïri jutawipan Diosax jutatayna judionaka Israel marka qhispiyiri, pero janiw jupanakax munapkänti. Jay ukatwa jiwas gentil tuqit Diosax thaqtasiwayxi iglesiapa, markapa, wawanakapa, noviapa, esposapa. Gloria a Dios, uka wali jach'a kusisiñaxa. Entonces, Jesucristoxa churchistuwa gentilinakarux mä tiempo, mä tiempo ukasti paqallqu iglesianaka, paqallqu tiempo. Éfeso, Esmirna, Pérgamo, Tiatira, Filadelfia y Laodicea. ¿Ve? Ukaw paqallqu, paqallqu tiempo, paqallqu iglesias, ukaw gentil markarux Diosax churi, uka paqallqu iglesia taypit, uka paqallqu tiempo taypit, Diosaxa ajllisi wawanakapa, markapa, jakkir iglesiapa. ¿Ve? Ukatwa phurumt'asi Jesucristona ajllita wilapampi alata iglesiaxa. Iglesiaxa creyentenakaya. ¿Ve? Ukax Éfeso, ukax primeros creyentes. 120 qullanakay katuqapxixay hasta ukhati hasta qallantixa. ¿No? Ukax Pablompi, mensajero, ángel, primer ángel, porque paqallqu angelanakaxay utjarakchixa. Entonces, uka angelanakapï Diosax usix, uka chachanak usixa, ukax uraqxankir angelanakaw, ángel sañ munixa, Diosan arup apirinaka, mensajeros. ¿Ve? Entonces, primer ángel, ukax Pablo, segundo, Ireneo, tercero, Martín, jay ukham, ¿ve? Cuarto, Colombo, Lutero, Juan Wesley. Uka chachanakapï ajllitätaynax, ukanakapï ángeles, uraqxankir angelanaka, kuntix Apocalipsis libronx parlchistu, capítulo 1-na, capítulo 2 ukan parlchistux, 17 iglesianakat, 7 angelanakat. Uka angelanakaru Diosax usi, tiempoparu, tiempoparu Diosaxa apayani arupa. Qullan arupa, wiñay jakañ aru. Jani kunampis khithapita, palabra puro, evangelio puro, evangelio original. ¿Ve? Ukampiwa Diosan markapax alimentata, ukampiw, uka suma t'ant'ampiw, uka suma misk'impiw, Diosax wawanakaparux alimente, uka suma maná, kunja kusisiñas. Diosax bendispan, ukhamax jichhaxa. Jumanakax ni yatiyatäxaptaw, uñacht'ayatäxaptaw, kunarus Diosax nayrïr jutawipanx, jutanx, kawkharus jutanx, mayormente Israel, Israel, jay ukaru. Jupanakax ni katuqkchitix ukat jichhax gentil uraqpi quir Diosax uñtanxistux, pero ukax niyaw profetizatäxatayna. Isaías profetax niyaw ukanak arsunxatayn, qillqatankiw ukax. Entonces, muntan liyt'asiñ aka alwatanxa. A ver, Evangelio de Mateo, ukhat liyt'asiwayañän Diosan arunakapa. Diosaxa kunjamas jichhax payïri jutawipan jutani. Janiwa judionakaru, sañäni, janiw Israel markaru, jan ukax gentilinak taypit Diosax thaqasxixa, uka iglesia aptasiriw Diosax jutxani jichhaxa, payïri jutawipanxa. Akham siw qillqatanakax, a ver, liyt'añäni, capítulo 4, capítulo 4, Evangelio de Mateo. Versículos 13, 13 ukat nayraqataru castellan aruna akham qillqt'ataw Diosan arunakapax. Y dejando a Nazaret, vino y habitó en Capernaum, ciudad marítima, en los confines de Zabulón y de Neftalí. Verso 14, vale importante, para que se cumpliese lo que fue dicho por el profeta Isaías, que dijo: "La tierra de Zabulón y la tierra de Neftalí, camino de la mar, de la otra parte del Jordán", ist'am, ist'am aka parte, "Galilea de los gentiles". Ahí está, khuyast mantawayxix, gentil marka tuqirux, ve. Galilea de los gentiles, el pueblo asentado en tinieblas. Gentil markax yast ch'amakankayätanay. Qinay manqhan jakaskayätan jiwasax, supayan q'al ch'amakt'ayät kunayman costumbrenakampi. Ve, ukapi ukax. El pueblo asentado en tinieblas vio gran luz. Gloria a Dios. Y a los sentados en región sombra de muerte, luz les esclareció. Amén, amén. Verso 17. Desde entonces comenzó Jesús a predicar y a decir: "Arrepentíos, que el reino de los cielos se ha acercado". Dios bendispan arunakaparu. Dios bendispan arunakaparu. Uka Diosan arunakapax chuymamaru bendicirakpan. Ist'irinak khitinakatix ni ist'asipkta aka Radio Tercer Éxodo, y jumanakampiw aka arunakxa uñakipt'atan, liyt'asiwaytan, aka alwatanx Diosax bendispan. Ukhamaxa, bueno, mxat'awañän mir, junt'umita. Bien. Aka qillqatanakaxa mä jach'a profecianpi. Niyaw Isaías profetax arsunxatayna. Kunjamas Diosaxa gentilinak tuqiru jichhax jutani. Kawkir gentil markatix ch'amakan jakayätan. Jiwas gentil marka, gentiles sañ munix ukaxa naciones. Janiwa Israel judío markäktanti. ni samaritanonakäktansa. Jan ukax jiwasanakaxa gentiles satätan, ¿no? Ukax sañ munixa pagano markanak. Pagano. Kunayman kasta diosanakaru yupaychiri. Ch'amakana, ch'amak laxa arumanjam jakiri markanaka. Uk siwa akanxa, el pueblo asentado en tinieblas vio gran luz. Kunja kusisiñas. Alaxpach Dios Awkix ch'amakan jakiri jaqinak, gentile jaqinak, pagano jaqinak, kunaymar costumbrempi tukjata jaqinak, qinay ch'amakan jakir jaqinak. O jupanakaw, jupanakaw siw akanxa uñjapxi mä jach'a qhana, vio gran luz. Kunas uka qhanax, kunas uka jach'a qhanax, khitis uka qhanax, uka qhanaxa Señor Jesucristowa. Alaxpacha, akapacha lurt'iri Diosawa. Jach'a qhanax. Diosakipuniwa qhanax. Supayaxa, demonioxa, ch'amakaw. Ukat, uka supayax, uka demonionakax, almanakarux, markanakarux katunti, ukat yast, uka markana supayampi, demonionakampi dominjata, chachas, warmis, markanakas, jach'a markapas, jisk'a markapas, ukanakax yast ch'amakankipuniw jakapxi, ch'amakana, ¿no? Supayax ch'amakawa. Janiw supayarux gustkit qhanax. Supayax ch'amakankipun jakix. Supayaxa jaqin chuymapx total ch'amakt'ayix. Jaqin amuyupsa total ch'amakt'ayix. Ukat jaqix gentil markax, jach'a markapas, jisk'a markapas, uka supayan apnaqat, supayan gobiernat, supayana total demonionakan apnaqata, chachas, warmis, yasta ch'amakan jakix. Uka jaqinakapi, ukanakarupi Bibliax six, el pueblo asentado en tinieblas. Ukhamayätan gentil markaxa. Pero Diosan jach'a munasiñap khuyapayasiñapaw utjatayna. Niyakixay Israel judío markax yast Diosar jan katuqxchitix. Entonces Diosax ukat uñtanxatayna jiwas gentil marka tuqiru. Ch'amaka, laxa ch'amakan sarnaqiri jaqinaka, chachanaka qhispiyañatakwa Diosax uñtanxatayna. Ukat six akanxa, el pueblo asentado en tinieblas vio gran luz. Gloria al Señor, gloria al Señor. Kunapachatix Diosax gentil uraq tuqiru, ch'amakana jakiri markanakaru, ch'amakana jakiri, supayan q'al amuyus chuymas ch'amakt'ayata jaqinak tuqir Diosax uñtanxixa, o ukapachawa uka ch'amakana jakiri jaqinakas, ch'amakana jakir markanakas uñjapxatayna mä jach'a qhana, uka qhanasti evangelio, buenas nuevas, Jesucristo jakkir aru, jakañ t'ant'a, jakañ uma, Cristo jupawa jach'a qhanax. Ukapi Diosan graciapax. Ukat six akanxa, elos, akanxa siwa, los asentados en región de sombra de muerte, luz les aclareció. Amén, amén. Khitinakatix yast utjnuqatäpxän jiwaña ch'amaka markana, jiwaña ch'amaka lugarana utjnuqatäpxäna, gentil marka, gentil jaqinaka, ukax naciones, ¿no? Pagano marka, supayan q'ala ch'uqantata, cadenrantata, nayras juykhuntäyata, chuymas q'al ch'amakt'ayata, janiw jupanakanx utjkänti kuna qhanas, jan ukax total ch'amaka, juykhunakjamakipuniw jakäna, mä juykhitux jan uñjkix qhanxa jay ukhama. Jakkirpach juykhu, gentil marka. Ukatapï akan qillqatax sixa, y a los sentados en región sombra de muerte, luz les esclareció. Bendito sea el Señor. Kunapachatix Señor Jesucristox uñtanxistu ch'amakan jakir jaqinakaru, supayan q'ala ch'amakt'ayata amuyunsa, pensamientonsa, nayrantsa, total ch'amakt'ayata. Uksa markar Diosax uñtanxistuxa, ukapachaw inti salsunkaspa ukhama, jach'a qhanax qhanatatxi, jumataki nayataki. Kunja kusiskayas ukax. Ukatwa Diosaxa gentil marka taypit thaqtasxi mä qullan iglesia. Khitinakatix supayan cadenapamp ñach'antatäkäna, juykhükäna, chuymas q'ala ch'amakt'ata, infierno tuqiru jiwañaru nukt'ata markanaka jaqinaka, jupanak taypit Diosax ajllisxistu. Jupanak taypit uka ch'amak marka taypit Diosax jakañ qhanaparu apst'asistu. Ukat aka alwatanx, aka radiotpachas, uka q'uchx ist'awaytanx. Qhanapakiwa qhanañchaskitu. Alaxpach Diosana amparapana. Kunja kusisiñas. Qhanapakiw qhanañchaskitu. Janiw khitins utjkiti uka suma qhanax. Janipuniw khiti jaqinsa, ni khiti teologonsa. Janiwa. Solamente Diosakiwa qhanax. Jupakiwa intit juk'ampi qhankirix. Ukatwa Evangelio de Juan uka libronx qillqt'ata, Diosax siwa: Yo soy la luz del mundo. A ver, liyxatt'awayañäni. Jumax yattaw uka qillqatanak, pero mayampisa amt'asiraksnaw. Mayampis, mayampis yusan arup liyt'asiñax janiw por demasäkiti. A ver, thaqt'asim. Evangelio de Juan, ukawjana qillqt'ataw, capítulos 8. Evangelio de Juan, capítulo 8, versículos 12. Ukanxa siwa: Y hablóles Jesús otra vez diciendo: Yo soy la luz del mundo. El que me sigue no andará en tinieblas, mas tendrá la lumbrera de la vida. Gloria a Dios. Ukha suma arunakasti. Ukha suma musq'a arunakasti, munat jila, munat kullaka. Ukapi jakañ arux. Ukapi almaru k'uchirasiri, k'uchirt'ayiri. Jay ukham sisnaw, ¿no? Almaru k'uchisiyiri. Almaru kusisiyiri. Jakañ arux. Diosax akanx six: Nayätwa aka mundun aka pachankiri qhanax. Nayar arkiristi janipuniw ch'amakan sarnaqkaniti. Janipuniw juykhüxaniti. Janipuniw chuymas ch'amakt'atäkaniti. Janipuniw amuyunakapas ch'amakt'atäkaniti. Jan ukaxa akanx siwa: Mas tendrá la lumbrera de la vida. O nayar arkiristi jakañ qhananpunwa jakasinix. Jakañ qhananpunwa sarnaqasinix. Jakañ qhananpunwa k'uchisinix, kusisinix, Señor Jesucristorux suyt'anix. Jay ukatwa q'ucht'astanx, qhanapakiwa qhananchaskitu. Jesucristona amparapana. Gloria a Dios, gloria a Dios. Creyente masi, creyente kullaka, jila, Jesucristoru iyawsirinaka. Jiwasanakaxa qhanana uka Jesucriston jach'a qhanapana sarnaqiri Diosan wawanakapätanwa. Janiw jiwasanakax ch'amakankirïkatätanti. Ch'amakankayätan, pero uka ch'amakatxa Señor Jesucristowa aka suma qhana, aka suma glorioso evangelio, uka qhanaparuxa irpsusxistu. Kunja kusisiñasa. O Diosan munasiñapax utjatayna, gentil ch'amak marka taypit Diosax thaqtasxistustu, wilapampi alasxistustu, jupana noviapa esposapañataki, jupana ajllita iglesiapañasataki. Kunja kusisiñas, Diosax alabatäpan. Ukat Diosaruxa wali kusisita k'uchisiñampi yupaychasktanx, sirvisktanx. Kunasay kawkisay jutaskpan, janiw ukax importkistuti. Ukatapï Romanos libronx nayrïri ángel mensajero Pablo, Éfeso edadankiri mensajero, Dios tuqit ajllita Pablo. Jupax Saulöchïnxay, ukat todavía sutipas Diosax cambiawayxi. Pablo. Ukat apóstol Pablox qullana jay tuqi romanonakarux qillqaway mä jisk'a carta, libro de Romanos capítulo 8, ukanx six: Khitirak Diosan munasiñapatst apaqitani. Manq'at awtjayasiña. Isitha jalstxaña. Khitirak apaqitani. Jaqix arkanaqitan ukatha. Jan ukax problemanaka, tribulaciones. Jan ukax jaqix amenazistan cuchillonakampi ukatha. Janiwa, janiwa. Qullan Ajayux apóstol Pablon lakaptuqxa siwa: Nadie me apartará del amor de Cristo. Gloria a Dios. Ukha suma arunak. Primer ángel mensajero, Pablo. Éfeso edadankiri, uka tiemponkiri creyentenakarux arsuwayi, parlawayi. Uka arunakaxa jiwasanakatakirakiw jichhürux. Porque Jesucristox pachpakipunïskiwa wasürusa, jichhürusa, wiñayana wiñayapataki. Ukhamax munat amigo, munata jila, munata creyente masi, aka tukuy tiemponkiri creyente, jiwasätätanwa aka qhip qhipa último tiempo, último edad, Laodicea, tukuya tiempo, creyentenakax. Y Diosax aka tiempotakwa khithanirakitayna paqallqu ángel mensajero. Paqallqu ángel mensajero, jilata William Marion Branham. Juparu Diosax usatayna. Jupataynawa instrumento, Dios tuqit ajllita aka tiempo, Diosan angelapäñataki, Diosan mensajepa luqtañapataki, Jesucristona ajllit wawanakaparu, Jesucriston ajllit iglesiaparu, noviaparu. Kunjamatix Pablox primer ángel mensajero tiempopataki. Kunjamatixa ángel mensajero Ireneo ukaxa tiempopataki. Martín, Colombo, Lutero jupanakaxa tiempopataki, tiempopataki. Diosax uka chachanaka usatayna. Diosax chachanakpunwa usix. Jaqpinwa Diosax usix. Aka evangelio apañapatakxa. Ukathawa Señor Jesucristox todavía kawkir arunaktix liyt'astan aka alwatanxa. Evangelio de Mateo capítulo 4, versículo 17 six: Desde entonces comenzó Jesús a predicar y a decir: "Arrepentíos, que el reino de los cielos se ha acercado". 18. Andando Jesús junto a la mar de Galilea, vio a dos hermanos, Simón, que es llamado Pedro, y Andrés su hermano, que echaban la red en la mar, porque eran pescadores. Y díceles: "Venid en pos de mí, y os haré pescadores de hombres". Gloria a Dios, gloria a Dios. Diosax ministeriop qalltañatakix janiwa thayaru jawskiti, janiwa phaxsiru, janiwa warawaranakaru, janiwa intiru. Diosax jawsiwa chachanakaru. Dios llama e escoge hombres. Hombres. Diosax chachanakaru jawsi. Uka chachanakawa ángeles mensajeros. O kunapachatix Diosax predicañ qallti aka buenas noticias, ch'amaka laja markana jakiri jaqinakaru, chuyma ch'amakt'ata, supayampi q'ala ch'amakt'ayata, costumbrenakampi, vicionakampi, supayan cadenanakapampi q'al ñach'antata markaru. Diosax pasakipani, ukat uka ch'amakankir markanakax qhanatati, uñjapxi jach'a qhana, uka jach'a qhanasti Jesucristo, principio del evangelio. O ukat jupax qallti arsuña, predicaña, jupax siwa aka qillqatanx: arrepentisipxam. Juchanakamat arrepentisipxam. Diosan reinopawa jak'achasini jumanak taypiru, gloria a Dios. Diosan reinopa. Mä especial marka, reino ukax sañ munixa mä marka. Uka markan reypasti, mä markax reynipunïchixaya. Uka markan reypaxa Señor Jesucristo. O jupax qallti predicañ, arrepentisipxam. Ukatcha jupax jank'akiw jikxati uka Galilea quta thiyana, challwa katurinak taypin, walja challwa katurinakaw utjpachänxa. Pero uka taypit jupax Diosax uñt'xiwa, Kawkir chachas jupar sirvispa. Kawkir chachas aceptaspa. Kawkir chachas arqharuspa. Kawkir chachasa jupamp chika thayansa, lupinsa, maski manq'at awtjatasa, umat pharjatasa, evangelio predicaspa. Diosax yatxanpi. Diosax chuyma uñt'ix q'ala pensamientonaka. Entonces Diosax jikxatiwa uka challwa katurinak taypinxa Simonaru. Diosax jikxatiwa Pedro, Andrés, Simón Pedro, ¿no? Ukxaruxa Andrés. O jupanakax challwa katur jaqinakanwa. Ukat Diosax jupanakaru jikxatasinxa, jupanakarux siwa: Jutapxam naya qhipaxa. Nayaru arkapxit. Nayan arunakax yatiyapxam. Nayaru sirvipxita. Nayampi junto yatiyañäni aka glorioso evangelio. Yanapt'apxita. Gloria al Señor. Jumanakax challwa katur jaqinakäpxtaw, pero jichhax nayaxa jaqi katur tukuyapxäma. Jaqi katuri. Almanak katuri. Creyentenaka katuri. Gloria a Dios. Kunja kusisiñas. Ukat mä antiguo q'uchux q'ucht'astan, janicha. Pescadores yo seré, yo seré, yo seré. Kunja kusisiñas. Munata creyente masi, uka q'uchunak amtastati? Jisa. Diosaxa Simón Pedro, Andrés, uka chachanakaruw nayraqat jikxati challwa katurinaka. Walja challwa katurinakaw utjän, pero uka challwa katurinak taypitx uka paniniw ajlli. Diosax yatiw uñt'iwa. Kunjam chuymanis Pedrox. Kunjam chuymanis Andrés. Diosax 12 thaqtasix, janicha. Diosax taqi jupanakaru uñt'i. Jupanakaw ajllita. Jisa. Jay ukhamaw Diosax jichhürux ajllicharakistu jumaru nayaru. Diosax jumar uñt'atamwa. Diosax nayarux uñt'ituwa. Aka tiempo creyente, aka edad de Laodicea, tukuy tiempo. Diosax uñt'asiwa, khitis katuqani aka qhip qhipa mensaje. Khitinakäpxis aka tukuy tiempona Jesucriston cuerpopankirinakax. Khitinakäpxis aka tiempona Jesucriston noviapa, iglesiapa, Diosan wilapampi alata chachanak warminakax, creyentes. Khitinakas aka tiemponxa lamparanakapas qhantata Diosarux suyt'askani. Uka jach'a arrebatamiento. Munata jila, munata kullaka. Jay ukhamaw Diosax ch'amakankiri, jakiri, gentil markaru, gentil uraqiru, gentil nacionanakaru, pagano jaqinakaru, juchampi tukkhata jaqinakaru, chuyma q'ala ch'amakt'ayata, supayan cadenantata, uka marka tuqiru Diosax uñtani. Ukaw Diosan graciapax munasiñapax. Ukatwa San Juan capítulos 3, versículos 16, ukan qillqt'ata: De tal manera amó Dios al mundo, que ha dado a su único Hijo, para que todo aquel que en él creyere no se pierda, sino que tenga vida eterna. Kunja kusisiñasa. Ukhamaxa, Diosax bendispan aka alwatana, jay ukhamaw Diosax gentil marka tuqirux jichhaxa Diosax pasakiptani. Evangeliox pasakiptani. Judionak tuqit yast pasakiptani. Judionakax rechasiwa. Israel markax rechasataynawa. Ukat Diosax jichhaxa gentil marka tuqir uñtani. Ch'amakankis uka jaqinakaru, ch'amakankis supayan ñach'antatäkis, juchan q'ala tukkhat ch'amakt'ayata jaqinak taypit Diosax ajllisiñataki, mä iglesia, mä novia, mä novia gentil. Gloria a Dios, gloria a Dios. Ukhamaxa, jichhax payiri kutin Diosax uka gentil marka taypit thaqasit iglesia, uka gentil marka taypita qhispiyata, wilapampi jariqata, wilapampi alasita, ajllita marka aptasqiriw jutxanix. Jumax ajllitätati? Jumax uñjtat Diosan jach'a qhanapa? Jumax uñjtati aka glorioso evangelio de verdad? Ukhamachi ukapachax kusisim yuspagaram sirviñani. Diosax jumar nayarux aka tiemponx thaqasirakistustuwa, Pedro chacharjama, Andrés chacharjama, Bartolomé, Mateo, jupanakarux kunjamas thaqasin, ukhamarakwa Diosax jiwasanakarux thaqasistustu aka tukuy tiemponxa. Diosay bendispan ukhamaxa, akhakamaw palt'anipxsma, jutiri programanakanwa juk'ampi palt'asiskañani, kunarus Diosax jichhax jutani payiri jutawipanxa. Kawkharus Diosax jutani payiri jutawipanxa. Gloria a Dios. Taqi ukanak Diosana graciap tuqi, Diosax todavía permitistani aka radionkañasa ukapachaxa. Ukhamax Diosay bendispan jilas kullakas. Ukhamaxa jilas kullakas, tabernáculo del Señor Jesucristo, kawkhantix jiwasax Diosar sirvtan, jumanakaruwa amt'ayanipxsma. Visita utjistani, visita utjistani, aunque tiemponakax janiw sumäkiti aka markasanxa, ¿no? Ch'axwanakaw utji, thakir k'antañanakaw utji, pero de todas maneras, visitanakaw purt'anistani, katuqt'añaniwa, España markat purt'aninixa, Pastor Kaniki, ukhamaraki Lima markata, Marcos Espinosa, pastor, jupas purt'anirakiniwa, ukhamarakiwa Paraguay jay uksa tuqits purintanirakini yaqha pastor, jupanakampiw qamart'añan aka urunakaxa, ukhamaxa Tabernáculo del Señor Jesucristo, domingo, domingo, ya hasta 9 chikatan horasaru qallantañanixa. Escuela dominical ukaxa yasta suspent'ataniw, ukhamax yasta visitanakaxa jutchinix, entonces jupanakat katuqt'añani, Diosaxa jupanak tuqit palt'awayistanixa, musq'a arunaka, qullan arunaka, jakatatañ arunaka, kusisiñaniw ukhamaxa. Diosay bendispan, ukhamasti Diosampiki, Diosampiki, taqpacha jilas kullakas, Dios mediante, jutir programkama, sasaw saniwayapxsma jumanakan jilatam hermano Lino, Diosampikiya. Mä q'uchumpi tukt'ayasxañäni aka programa. Amén, amén. sarapxä, taqi qarjatanaka, jatjatanaka, nayawa samarayapxäma. Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanakchik juch lurapxamti.